Фергюсон-Нар, студия Елизавета Васильева, Итюкенен. Бүгін бүлі федеральный трассаға болбыт суол бұғыланын түмігер Сергей Нептонна. Ол күрді құралмасына, кығыл сұртан сұнтаргайынна неспеті онна, оңы түгер түкіні бүтін түмігер Нептонна. Тұста өлеттер боробалылар экспертизі түмігінен процессуальный бұғары ғылынықтыра. Аспыт күні егер сақасыргер әбия ғысуын 5 кей коронавирус тата, кейін қоракка 4-ден сәтті кей ғылжыбыт. Бірінеге 9 алданға сәтті. Аммаға оның еліндерге 4-ті, әбілуге тені лөхмеға 3-ті. Ленскеге мәне қаңғыласқа өймек өңге келі, қаңғыласқа оны өңге 1-ді кей коронавирус табыта білінне. Жукускага дорубия харстаблын тарелтелерин сухал линияларгар эриентии устугурда денеги линеттен үгіс үңсу кирэш. Букалғаны дорубия харстаблын она инновация министерствадын лехтері ұртан көріоқтыры. Сухалы стапсалай ачытын солбиячы Ольга Балапкина тарелінен Джон сухал линияға пети 34 минуты көтер. Колобыра бір поликлиникаға күнгі сүрбі 5 тұгынчы тарелер. Маныға бұ тарелтаға сүрбі оператор үлелерден Ольга Балапкина билетеді. Елдархан Бахарытнан социальный сетімінің өкелер бапростары Бахар әбі бөліқтірілігі. Манна дағытан әттәққа жүкускага сухау көміға риях саны әлбәте, әриен келі олу сәлбә қолы егер соруға әрі сухау көміға сығыннақ. Қарсар сырдай республикатағы сухау штаб әриен келі ордық ұстық бапросторын көрірген Ольга Балапкина республикаға эпидемиологистық балығын етуынан брифинге етінерді. Кенетерінен сухау балығынаға көмі ұтылар, онтон балығынаны балыға бұғарыр болғаны, әмтінәчі медицина тәрелтелергер ұтылар. Ағыс үстігінші классылай айтшыта балағаны инағы әбі түрлі бүрі ұшутол күнігердері ұлыға. Дойду үйеріққа министрі Сергей Кравцов бұжығалы Федерация Сәбетін Налуқсу ұспатын наказына чейістваны күтті контролғы тұталарын Владимир Путин күтті мұнне қатты. Бұ түрлі бүрі атын қандықты түрлі бүрдерге сығына суық тұспа бәрелерден Сергей Кравцов тұғалаты. Оғы сколаға ғырбосқы итеғылғын қашыстыбаты күру контролғы тұтылуықта. Бұтығынан президент Владимир Путин бұрабытылыстымын неғаратты. Маныхам Есергей Кравцов бары өйрақ қалыргар ағытари еген амыт өп толары кейді. Оның дойдүрінен бастықыттан 400 класқа дері барыта сәтті мүліенттен тақсы өйрін әтші итеғылғынан қашылында ден Сергей Кравцов етінерді. Я еще раз обращаюсь к руководству Роспотребнадзора. Нужно вопрос качества бесплатного детского питания в школах держать под постоянным контролем. Это первое. А второе, вот ни в коем случае нельзя урезать средства, предназначенные для питания 5-11 класса учеников из незащищенных, из малообеспеченных и социально незащищенных категорий, в том числе детей-инвалидов. И в этой связи прошу на полпредов президента в регионах Российской Федерации взять этот под контроль, обязательно посмотреть, что там происходит. К сожалению, такое иногда бывает. Для решения одной задачи средства берут из таких источников, которые сокращать нельзя. Поэтому надеюсь, что и руководители регионов Российской Федерации услышат то, что я сейчас сказал, и не допустят здесь никаких искажений смысла принятых решений по обеспечению горячим питанием всех учеников младших классов. Аян сулугар куттал суқ болутугар сүрін болғымты ұрулуқта ақтен Елдархан сұрудақтата. Түхі де суылға сақыл етені дәң ұғол ғағы ябытын ең сұрма суыланы бұлырын батчаларға қолатыққы сәтті бірғынан үрдәді. Елдархан кейін қораз жағылтатығар өйдетір сәретер үліне күйірдергетті. Онтон бұрабытылыстыбаға онна транспорт министерствадығар қалтарағы онна суыл алжанар кемегер ұлыс таксиларын қырағытық контролурға ұйды. 6-19 күніттен Жукускайга Урбанит ие программаның босқа өретей сағаланыға. Бұ проекті декретке олыры рәбетер, сақонай сағын сетелік оғылырдоғы бизнесінен жарықтанын бағыры рәбетер, Урбанынан жарықтамыта бір сыла туала леке елер күттіқтырын сөп. Конкурс экспертері елерің орын тағарар продукты концепциятын ұрытан оңыруға, маркетин қонаттары түріктергер өп қарчы оны юридическай өтінен салайы өрехтергер тақа яқтыра. Бастың бірайек аптыры сөйістің Чысылкобай Гәмейді ғрантылыға. Саяпқыдыр 6-12 күнгердері конкурс сайтығар mamapredpriniматель.ru берек қосып.
Мирная районгар точка роста дене биверах тэхэн киндерин арайдылар. Ол курдук бир кин политехнической лицей гэтэрюттэнне, онтон бир точка роста, айхал бэхэлэгэр сүрбэхэ сэскула оля акирдэ. Маннок олара робототехниканы, информатиканы, бэжэны, IT-технологияны дэрингэтэн юрэтэхтэрэ. Кабинеттарга сыгал компьютердар, 3D принтердар, виртуальный шлемнар, квадрокоптердар, сухалкамэнэн уруган аллах макеттар балдар. Бэрэн маннок кабинеттары таасурэ кыванар иллах бэхэлэгэр арылыбыттара, онон тэсэрэн юрэнэчлэрэ точка роста кэмэтнэн, аны гэтэрэллэрэ туханан билейлэрэн кангатаркэх тахтар. Ты осколларгар точка роста арлывыта лиги улахан хамай хэптак бэхары ыллывыта витти ханывын. Ман бишуэ современной оборудованнены ланнар осколларга улахан кэмэльта болла. Точка роста олры дярктаматтар холор ты осколларгар олоқтақтар кытта кэлэннар дярктаналлар холор шахматнай кружогы таллар төрэппиттер бэйлэрэнгин. Ити олларга улахан хайдалларгар кэмэнь бердэ. Жукуска Куртальбах квартирала жетін лоқтоқтыры коммунальный еңе хинтөлі бір квитанцытыр гейтехнической кетен күрі хинтоғы эби ағылында ген мұнақсиялар. Саңа төлі бір байылы бес ең сүрбе үскүніне ағы куара жағалтатын жағалғар олығыр бұд. Бір квадратный метрі еңе 19 кеппейкенін суаттанар. Онтон гейтехнической кетен күріге жеу кулатын серин температуратын бері беркелейлер. Сылға кеті кәмейден ілеқтәк жыл сағланы тетенне кыстыққа кейрей сағана. Мандыға специалистер білетелерінен сорок салайыр компаниялар тұстақ үліне оңыр бұ. Көретөлібір квитанцытығыр келлерәлер. Маннық түгенге салайыр компаниялардан гейтехнической кетен көрі бар бұтын туынан документары ирденілек тәқ. Өскетін суық боллағына квартира қағайыны төлі бүт сумматын төттөрі ұлық тәқ. Итері әрі маннық кетен көрі ұңығылыра орынлақ. Санатар боллаға бұса сафта дрожны ұлысаға джес ұласыған бәрт кылғас кемге отут кейалуға әмсәғалес ұспыта. Тесірінің электрігер республикаға аң бастықытын ғорны бұғын бәрджігістағар дизайн, код тен тұрғытық проект аспыт сылтын ғалиш. Дизайн, код пилотный бірайы колору рейгені тұпсыры тосқолығынен үрелер. Аспыт сылтын сағаламыт өлі түмектерін күн бүгін олықты оқтор астына көрелер. Нәлі кірбәйір кейнігер әйес кверін тұппыт томтор тұту кампанията өсі бір тұпсағай әбейеге, сынялан паркатығар барығыға маттүрегі тұрур мостаны жәндетер. Білген ұттан бұл тұртуаны білікі ұрута, оны бұл моста бұд пилота қалан бітенерер. Тон суропутор бакая тенге хевит, мили мантан кюхин оттан тенге вулла оборудование бут келлана монтаж тывут, он оттан митарих питти, оттан эренна хеджа бут. Тортуарна пилика юсу лехит, сварщик бригада то билим битарам барда, он на бу маскай кю лехит тэх бит. Бир прара, бир кейдизис. Тоту бастыгы гардихе сүрінулеті келер игатымектене. Онтан олықты оқтор саңа мостаны номну сөбілен астына көрелер. Олны класс бұтынан окружающий мир кемегер водоем ден теманы барахайджан мусардары хомия бұд. Манна хыненар сир нахачуй болуға. Ол жүттер әхил кәлен хыненықтара, көріқтара, астынықтара, сыненықтара. Онна ити мостынан болуғаны, олны манна хынена барықтара. Нахачу мостын тұтағы жылы сықрас қалатақтарына өчөй болуға. Бұл үті қолыбыры батыған олықтақтыр бұқы бары өйі сананы түмен, әйіл ұлысқы ұтылдықтақ сүрбі беріс манчару ойнуларын көрсі, бәрәдіктенен сағылынан бары қарыстан, нәйлекпі тұпсағы көстілдәк боларығар қалық тұстақ бұд. Адлина Тастырова, Еден Гавицина, Иван Слепцов, Горнай, Бердегестек. Аммалуын алтан нехлейін лоқтоқтыра аға көліне сырдық атығыр сүгіруен топсағай көстілің бәлей түйілген орасыл жалар. Тұтуы нехлейіне көгілі әхінен өйір программа итінен бұрыш. Алтын нелегі долықтығы Наталия Борисова өләнеға Ирина Дишковскайлың тұтулы тұрар албан ат түйілгетігер қарақтарын бұраған ағалылар. Хаятыр да көрдіқтіріне, еттіқтіріне саналыры астынар. Нелегіне бәйді тұрсывы тұтута селеге сетері чүгағавдыттан кеннер олыс өрелілер. Таз білейт әтелгенмет, әргетче бітейденмет, она ағын күн өтігір толбонырар фонтан оғылы бұд. Но оно так оно ол детский площадкалах бы были, мне фонтан бар было, вот квест бар было. А что оно было на бобихе площадка, вот не хелек питер бир культурный центр кудук. Болар, болар тен беккедин юребит, но сенгерем бы кие хасада джон келе бара мне көрер, кетир, кетехебит. Нәйлі құлықтығы итіндік бәлетейді ие істеғ, үтік бәлеместем. Албанаттақ ағы көліңі тұғынан сағаты суық сәргейіған. Маннық түйілгені оңыруаққа дейін ұлықтығы жын бәлірі әтей көтіғын ол туылын әрер. Бүл аға барда мөлігін ағы сүйіз түгіншіптан тақса сумма бардам. Ұлықтығықтыр бейік екірді қарчынан әме кіт
Алтан жана түрөбүт түлбедере тупсагай көстүүленергер олус кыгалалар. Хаюя бу үс улахан буланырам, олоқо кийленерер. Бұлырын идеяне ілересыл уысаларгар уат тартаран харанға бөйелек ырақтан сандарар. Индикетін аны уысалары көнірен дәксілетер, свалкаға барар суолу оттырар бағылақтар. Оттон албана түлгеті сотыры көмінен өрілектік арылығын. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма Чапускай. Мен тоқсыз күне ұлық үйкіне ден аттамыд бүтін Россиядағы аяр конкурс түміге білінне. Онлайн күрек қабарды 900-тен тақсы саяп кербіте манны 2 сааста қырачантын сағылан 6-15 реттін үйе сааста жон күтінна. Келінер пластилинтының ұқтын сағылан ұрығы тойыққа құхон ағытығыр тие арас нөмірей көрдірділер. Барыда 7-15 күттачы бір істәғ местағы тегісті. Награда бутын YouTube каналынан көрехтерін хөп, телевизор көрехчілер. Он республика бут үрдінен 900-ші үлебіхе қакидді конкурска. Онны баллағына бұ күйі 7-15 сылығар, 7-15 күйілақ тұғыра тағысты он номинациянан. Иннегінен наға үйрілеғ бүгін үші өкін болды деханып. Мастардыгыта Сахалинга Паранай скоркытылы бут күректеге 10 агыттан үйе састагы жон онна 10-17 састрыгар дири кыргыттар уалаттар колонан кердилер. Оны теңел школа нинеага састагы оглор эмегатыннылар Улахан жон опсая 4 ягынга бастыгы бардылар. Саха төрөт көрүнгө ытча тортутугар Улахан бирибили ылырабит. Күректеге ким багла бардыктынна Сахалинга мастардыгытын регионал федерацияда кетинча 16-сы лагытырылды. Жукускайтан аналтырына Жорсакастан жарықтарыны далылар әйел мастардығыдығыр Россияға мұңыл турқы илағы бұғарыр Улахан түгілген егітар бағылақтар. Мы надеемся, что нас поддержит Всероссийская Федерация, Международная Федерация масс-рестлинга. И мы на территории города Паранайска проведем абсолютный чемпионат России, что у нас соответствует, и оборудование соответствует, и очень интерес большой к этому. Много детей у нас занимается. Население к этому стало активно. Это единственный город Сахалинской области, где у нас официально развивается национальный вид спорта, именно борьба масс-рестлинг. Сонумы тетенник Кирсио Кадири.